Ел жастар, біз бір түрлі жол табалық. Арам, айла, зорлықсыз мал табалық. Өшпес өмір, таусылмас мал берерлік. Бір білімді данышпан, жан табалық. Ал енді олай болса, кім далалық? Қазақта қай жақсы бар, көз саларлық. Шын іздесек, табармыз шыны ғалым. Күнде күйлей бермелік, бозбалалық. Тапқан іске таласпай, шын көнелік. Жұртқа күлкі болмалық, жөнделерлік. Арамдықпен, алдаумен күн өткізбей, өтірікке өлгенше шын өлелік.